Ngasigi video se tutorial se aina beginners singi khaktang yengaga tawjabane ko full face makeup ne de hoji horase first aina season adoje mai se hana iruba loraga moisturize tawraga lairabane 15-20 minutes kuma phagramne bako aduga first season agadoi se concealer hana season isna LA gi pro concealer si hana season re ai gi kitang aina conceal dongning ba khumning ba jaga gai do mit makha gi area ne adegi laiba ki mathakta kitang pomba ma laikiba gi adumaina dark kumba macha amani laibado adugumba do hana aina taire aduga aigi blender se isingda lup paga ko aduga sumdokhrabane adu mana blend tawthoe phajana ising yawhandrabane kitang magi spongy oba saruk to khata ngairabane phajana blend tawthoe blend tawbase sa chinga ga tawbana taba namma ga dab tawraga ko adumaina blend tawthoe evenly blend tawgre aduga blend tawra matungda kitang foundation dai rhythm na highlight tawse ina hana pairamba ullamba dune Maybelline Fit Me concealer gi kainoda light color da nishi setsina ada khadang makha ne kitang broad oirapna una bane ko aduga highlight tawba jaga singne degi naton gi mathak ani se breed se oidoina na kitang tip siga aduga mayai thangbagi saruk siga tawba ko aduga laibak mathak sine pisumani karaki mayai se ko adegi mid makha gi area sine highlight tawrise cheekbone gi khara mathak oirap saiba isbo ko pisum gi dai du bawta phajana blend tawthoe sisu hanagi sponge to chapmani aduna seasonaraga aduga set tawsangrazi yamna thuna set tawribasna Maybelline Fit Me gi loose finishing powder ne sisna direct aina dum luppedana ko adu keno duda powder duda aduga mit makha gi area singsida depth tawraga mana set tawsanba crease singse hana laitana ba hana blend tawthokpa dare aduna ne yam thuna aina blend tawba hek loibaga phatlawna luppaga tai crease ko natraga di crease area do set tawsan gi doine mana aduga pisumse ai nhage pisum yekpa mayamna utte heta hai adu pisumse ai side ama se phajana yekhrabane pisum ye iba kaino se eyeshadow na ne baina tawrise ko adu eyeshadow se makeup revolution gi fortune favors the brave hari duna adugi palette to dagi sinai se brown ga black to ga mix tawre duna aduga angular oiba brush sizinaraga aigi hauriba hairline si magi direction se yengaga mathaka makha ga se Sigi sima aina kitang border oinaba magi kaino sima yekpirame bako aduga aigi maton akhoigi naton lom thangbagi saruk se pisumgi hobhom lom je sidadi ngasai gi yekraba matungi khara mami leho pakna sing hodabado khara aduduna yeksalena tragadi se yamna sharp oina laigragadi akoi cheda yek aga laibadu maina oidoini natural oiroidoine ko aduga mayai thangba saruk tu su phajana menjalledana hair direction adu daiduda adum chatlaga menjalledana aduga loire ko adaiduda aduga kaino sina akoi spoolie haitare spoolie sina kaino se aigi samgi line sing se loina mak brush tawbiramba ko kitang excess sumana lawthokini aduga hairline stroke sing de phajana laikhrani bako aduga contouring natraga bronzer adu ain saisa contouring sina de bronzer oina ne sina je kitang warm oibasina sisina isna Wet&wild gi mega glow contouring palette sina ka masina aigi cheekbone gi swagi area se kitang kuthaba saruk siga kitang tongkhatpa saruk siga tainana kitang sun kissed look oina ba bronzy kitang changna ba ko healthy oina ba hoigi kaino se skin color se sumaina mana brush se angular oiba brush tu nane mathak thangba saruk lom side sida blend phajana tawre aduga asidagina khajai gi adugi mathakdagina poraga laibaki akoiba sibawta kitang mathakdagi nungsana ga yaitharakpadaga thengiba manaba look ne ko aduga akoigi jaw line sisu phajana bronzer tawrame haibadi sigi contouring gi style da sigi shape sima pigraga di structure se mana mai gi shape se kara pidoini yamna laibani si sumaina tawbase aduga loiraga akoi blush tawshalase blush na sugar gi blush ne magi shade maming sina 02 pink pinnacle haba si sana hangi aigi kainoda unbox tawba ma aigi kainoda blog ta ma yawgi badune Nykaa gi product khara
lockdown mamangda laigiba potto ado masi yamna phajaye pink se aigi skin tone da di chanai na haiba tare kitang fair oibadaga di adum chanani ado medium oibadaga su dum chana ga drana khale sigi kitang deep oiba color ma yawre se ka sisna khajai akoibada su blush tawre aduga brush da lem hoba guys all over the face kitang blush tawsalame aduga eyeshadow se NYX professional makeup ki soft and rosy eyeshadow palette sine sizinadoi se yamna laiba eyeshadow technique ne sta ina loriba color se kitang brown kitang oiba aduga pink ki hint amamam loi yawe brown oraga su adagi violet color kitang changaga su ka sisna hana crease line area se kitang fluffy oiba kitang choktak toba brush amana ne aigi mid thup laibagi kuthabagi saruk na mathaki kitang saru laiba adai bok tu ne hendok kabida tairini sima phajana blend tawre ado ai kano tawdrame amta yamna fast oihandrabane tawbose matek se na phajana mong tana aina tawgibaduni matam chamna changde bako sigi maina eyeshadow taibase de look tasu yamna laina tawbayai hai tare sumaina sima kano sima transition sima pire duga ina hojik utliba color duna amu aigi mithuki aroiba sarukto outer corner adomlomdagi blend tawraaga inner corner romdana kitang porakpane aduga mayai thangba saruk se kitang hangalamba kitang shimmery oiba matairaga nan khatpa henaba ko yamna laibane aina saisda minute ama phadabada loriba matamje sumaina adum changi si taiba saisda changse yet ka oiga je changse hafet manarabra lighting na phuba matamda dugumba kitang yengba sigi aduga loiraga pink color gi kitang shimmery oiba se glittery nate ko se kitang shimmery oiba sigi color se khutna lauraga aigi inner corner dagi na mithup ki khara loiramdai wide boktane ina phajna blend taw thoi se yam phajai si je asengbada camera se di yamna kanna magi phajaba se siyauna uba ngamdre ko sumaina khutna blend taw thoe aduga loisalakpa akoigi ngasai shimmery taigibaduga corner wise ga loisalakpa se ngasai gi violet color kitang changbado aduduna blend taw thoe amuk animak se look se amato oina phajana mapum phana una bako amamam taina dana ba aduga ngasai aina transition ga outer corner ga gi taigiba color ani duga tane aina use tawrise ko adu ani da mix tawraga akoigi mid ki makha se sigi se kitang halfway bawbada ama pora ame akoi mathak khaktang dang yekpa oina udana ba pulap mapung phahan gi na ba look se aduga sidi optional ne kano se liner se liner season isna Nykaa gi black magic liner duni Nykaa sigi liner se gi pa laibagi hobhom gi saruk se kitang pa ma hapke na ko sigatang ne aina yam line se chingamba yamna eyeliner taidana wing tawdana kaimta adugumba kem leite ko tawrasu ai tawdrasu ai pa hapoi ke hairaga di sida dum eyelash curl tawraga mascara taigraga yare bako sida eyelash curl kitang tawre ai gidi pa se tawdaba yadabane aduna aduga mascara seasonary sisu kano gi ne Wet&wild gi max volume plus waterproof mascara ne mascara se kitang tairamdraga dine pa hapada akoigi paga maga se tonga na taraga laidoini aduga pa se jo pack ki tapered lash ne aduga shade sina pro 03 si kano taigre glue taire aduga kitang kangalaga flexible oina bane akoigi mid ki shape sida phajana changna bane kitang flexible oina semamido aduga 20-30 seconds mo oraga kitang napsalakpagi do adaida mid ki line siga mithup ki line do adaida yamna close oina ma se thammaga mapa chana napsanbiraga loire pa gi line tuda ado aina blush se kitang loisalakpasida kitang watpa male haina ko blush amu kitang khajai ni se khara tawrame hapame aduga highlighter tawraga lipstick ama taisalaga look se loirani highlighter sina Maybelline gi master chrome highlighter ne yam phajaba highlighter ne sise adum si taiba matamda dum chinda dum maida smile ama dum porakpa haitare yam phaje
ꯈꯖꯥꯏꯒꯤ ꯃꯊꯛ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯈꯩꯗꯣ ꯈꯖꯥꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯩꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯇꯦꯛꯁꯆꯔ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯈꯣꯠꯇꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯗꯥꯛ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯕꯝꯞꯁ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯄꯨꯂꯞ ꯇꯩꯕꯤꯔꯨꯅꯨꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯖꯒꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯍꯟꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯦ ꯂꯪꯉꯒ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯨꯊꯕ ꯈꯪꯗꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯜꯂꯒꯗꯤ ꯈꯖꯥꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯇ ꯇꯩꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯕꯛꯀꯤ ꯁꯥꯏꯠ ꯑꯅꯤ ꯈꯔ ꯇꯩꯔꯝꯃꯦ ꯅꯥꯇꯣꯟ laina ꯃꯇꯣꯟꯅꯦ ꯈꯗꯥꯡꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯂꯤꯞꯁꯇꯤꯛꯅꯦ ꯂꯤꯞꯁꯇꯤꯛꯁꯦ ꯁꯨꯒꯔꯒꯤ ꯃꯦꯇꯥꯁ ꯍꯦꯜꯊ ꯀ꯭ꯔꯦꯌꯣꯟꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯠꯁꯤꯅ ꯔꯣꯖꯥꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯦꯠꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯄꯤꯡꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯁꯁꯤꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯒꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯤꯞꯁꯇꯤꯛꯁꯤꯒꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯟꯅꯍꯟꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯌꯦ ꯁꯤꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯅꯥꯏꯀꯥꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯟꯕꯣꯛꯁ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯎꯠꯂꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯕꯗꯨꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯣꯡ ꯂꯥꯁꯁꯨ ꯇꯧꯋꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯤ ꯇꯩꯁꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕ ꯂꯨꯛꯅꯦ ꯁꯤꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯕꯤꯒꯤꯅꯔꯁ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯅꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯨꯛꯁꯦ ꯗꯦ ꯇꯥꯏꯝ ꯗꯦ ꯋꯦꯌꯔꯗꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯒ꯭ꯂꯤꯇꯔꯤ ꯁꯤꯃꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯎꯠ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯨꯀꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯐꯠ ꯑꯦꯟ ꯁꯇꯜꯁꯨ ꯑꯣꯏꯌꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯋꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯜꯞꯐꯨꯜ ꯑꯣꯏꯅꯤꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒꯦꯀꯣ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ